koze, na vinn revini, na vinn, na vinn ramgoulam. Parski kan to ti la, nou lavi ti bien meyer. Koze, na vinn revini, na vinn, na vinn ramgoulam. Parski kan to ti la, nou lavi. Dan exakteman kat zour, Parti Travayis, PMSD, pou dan lotel gouvernman. Sa gouvernman, sa gouvernman lepep, gouvernman dominer, ki nou pou dir zot deor! Mo kapav dir zot, Lil Moris an antie inn fini fer so swa. Lil Moris inn desid pou ena sanzman. E sa pouvwar ki ou ena sak 5 an, sa lakrwa ki ou mete la, se enn lakrwa pou pei, se enn lakrwa pou zanfan, se enn lakrwa pou fami. Ki nou pou vote dan nimero 1? Enn, de, trwa, pison! San pli tarde, nou pou prezant zot nou premie orater. Enn kamarad ki'nn travay avek mwa, inn travay avek lekip depi James Bertie David, li'nn konseye minisipal, se enn dimoun ki'nn fidel depi toultan o Parti Travayis. San pli tarde, mo apel nou kamarad Ahmad Seegoolam. Enn ti tapaz pou kamarad Ahmad Seegoolam ki'nn toultan avek nou dan sirkonskripsion. Enn zanfan landrwa. Bann abitan sirkonskripsion nimero 1. Kevin finn dir ou, dan de zour, nou ena randevou avek listwar. Dan de zour, nou ena randevou avek lavenir nou bann zanfan, le 7 novam. Ena enn vag ki pe leve, enn sounami ki pe vini lor sa gouvernman malprop ki nou finn gagne. Alor, sa sounami la, li koumans par sirkonskripsion nimero 1. Nou bann zanfan pou temwin ki an 2019, nou finn deside pou amenn sanzman dan sa pei la. Kouma nou slogan dir nou, anou liber nou pei. Me anou liber nou pei, parski sa pei la finn anprizone par bann dimoun ki konn zis larzan. A de zour de liltimatom, desizion final ki nimero 1 pou pran, mo ti anvi dir zot de trwa zafer. Nou bizin liber nou pei, parski zis mo pou dir ou, kisannla ki ti dir demon? Kisannla ki ti dir dan nou liv ena enn salite? Kisannla ki ti dir enn sertenn parti popilasion ingra? Alor le 7, nou bizin donn zot sa koreksion la. Nou bizin kone kisannla ki ti dir nou bann madam femel lisien. Kisannla ki ti dir bann madam roder lavi. Tousala, nou pou donn zot koreksion le 7 novam. Bann paran ki la, ena enn gouvernman ki anplas, ki le 7, nou pe dir li lev pake ale, parski li napa finn ena enn santiman pou bann paran ki zot zanfan pe konpoz lexame. Ki li swa lexame PSAC, ki li swa lexame SC, ki li swa lexame HSC. Alor, bann zenes ki premie fwa pou al vote, bann ki pe al konpoze le 7 novam, kan zot fini konpoz lexame, rant dan polling, vote trwa lakrwa, lakle kok. Divan nou, ena enn gouvernman dominer, enn gouvernman malprop. E nou pe propoz zot trwa dimoun. Trwa dimoun, enn ki ena lexperyans, avek so lexperyans, li pe amenn nou enn bon direksion. Mo prezant zot Jean-Claude Barbier, nou DCB. Deziem, enn dimoun ki pe al fer so deziem manda dan parlman, nou kamarad Patrice Armance. Trwaziem depite ki nou pou ena dan parlman le 7 novam, Fabrice David, enn zenes. Leve mayo! 3-0 dan Le 7 novam, nou ena enn desizion pou pran, pou bizin met nou lakrwa kot sa trwa kandida la. Mo fer enn lapel a tou dimoun. Fode pa ki nou les sa moutouk kominal la rant dan nou latet. Nou kone adverser pe fann boukou larzan. Bann la pe dir koupe transe. Fode pa ena koupe transe. Nou tou dimoun leve boner, napa atann loto. Marse nou ale, lame dan lame, nou ale nou pike trwa lakrwa, kok ek seval ek lakle, nou gagne 3-0 le 8 novam. Mersi, le 8, nou fet laviktwar ansam. Depi enn plan familial, Lalians Lavinn Sinte pou lider nou pei. Parti Travayis avek PMSD, ena zot respe. Mersi, mersi kamarad Ahmad. Mo trouv lanbians elektrik dan sirkonskripsion nimero 1. Me mo anvi la, zordi, mo anvi zot montre mwa a ki pwin ou kontan ou enn PMSD, a ki pwin ou kontan ou enn Parti Travayis. Mo les sak kamarad. Nou met enn lanbians, sak kamarad isi prezan, tou bann madam, tou bann zenes, sirkonskripsion nimero 1, tou bann dimoun ki vini zordi. Leve mayo! Mo les zot lavwa, bann kamarad deryer, bann madam prezan, dan mo gos, dan mo drwat, montre ki ou fier, ou konpran si Lalians Nasional. Leve mayo! Kouma zot inn res dan sirkonskripsion nimero 1. Bann kamarad, sa eleksion la, enn eleksion inportan. Enn eleksion inportan pou lavenir Moris. Le 7, ou pou ena enn swa. Ou pou ena swa pou donn Lalians pouritir lot kote enn sans, ou vot Lalians Nasional avek nou trwa kamarad kandida isi. Ou kone lot kote, lot kote ena koripsion, mansonz dominer. Me isi, sa trwa kandida la, ena trwa kalite: sinserite, determinasion e hard worker. Sa kalite nou trwa kandida isi. E le 7, napa fer erer le 7. Ou kone adverser pe pase, Kevin inn dir li, Ahmad inn dir li, pe fann kas, pran so kas, pran zot kas. Me pa les sa kas la aste ou konsians, parski lavenir pei, lavenir ou zanfan, ou lavenir dan lame sa trwa kandida la, e sou leadership Navin Ramgoolam, mezami. San pli tarde, bann kamarad, mo ena plezir pas zot enn ansien depite, Lord Mayor Port Louis e osi ansien minis. Mo ena plezir e loner pas zot nou kamarad Aruna Salon. Konbien zero isi dan nimero 1? Konbien zero? Konbien zero? Trwa zero. Mo salie zot tou, tou lafami nimero 1, bann madam, bann gran dimoun, bann zenes ki la. Mo mesaz, li pou enn mesaz kourt, me kler. Enn mesaz kourt, kler, mo pou pas zot se swar dan Latour Koenig. Premie mesaz, premie mesaz mo pou pase, se ki Lalians Nasional finn fini al gagne sa eleksion la, e nou pe al ver enn gran viktwar dan lavil kouma dan lakanpagn. E nou travay ziska zedi, daraspie pou amenn sa viktwar la. Nou pe al ver enn gran viktwar. E prosin Premie Minis, se Navin Ramgoolam e Vis Premie Minis, Xavier-Luc Duval. Minis Mentor, papa piti la, papa sa piti la, finn fini konsed ladefet. Bonom la pe dir, mwa mo pe ale dan kelke tan. Mo'nn fini dir Pravin, me kan Ramgoolam pou pran, be les tonbe. Se enn sign ki bonom Jugnauth fini konsed ladefet dan sa eleksion la. E bate toufer, zot pou gagne. Deziem mesaz. Sa premie mesaz. E mesaz la li kler. Deziem mesaz mo ena pou zot, bann kamarad. E la mo pe koze antan ki enn ansien militan. Seki sa parti la finn devini zordi. Fer leker fer mal. Selman, se zot prop fot. Se fot ladireksion ki'nn amenn bann militan ver ladefet lor defet. Zordi, finn amenn MMM, bann depite dan lopozision. Eski, mo poz ou lakestion, ou abitan nimero 1, ou ki pou al vote zedi, eski ou dakor al dan lopozision? Mo sir, bann gran dimoun, bann fami, bann per de fami, bann mer de fami ki kontan zot zenn, zot zanfan, lavenir zot zanfan, zot pa anvi al dan lopozision. Mo fer enn lapel. Se pourkwa mo fer enn lapel. Tou sa bann dimoun ki gagn enn tantasion pou al vot pou MMM dan sa eleksion la, mo fer zot enn lapel, antan ki enn ansien dirizan MMM, e zordi mo akote, mo kote de mo kamarad Jean-Claude Barbier, ki milite ar mwa dan nimero 4, ki ansam dan lalit pandan 23 bann ane. E Jean-Claude finn ar mwa kan mo finn depite pandan 23 bann ane dan nimero 4. Jean-Claude, ar mwa, enn zanfan Sint-Krwa, ou depite dan sa sirkonskripsion la. Nou kamarad Fabrice David, so papa ti dan Konsey de Minis avek mwa an 95. Ou pe gagn trwa kandida, trwa fitir depite. Napa fer erer. Al vot dimoun parmi nou dan lopozision. Pa al perdi letan. Travay fer dan gouvernman. Travay fer dan gouvernman. Napa gagn tantasion. Bann abitan nimero 1, zot intelizan, zot konn servi zot lespri. Napa gagn tantasion pou al dan lopozision. Ena trwa kandida solid, de proksimite. Ou al fer ou devwar le 7, kan ou pe al vote, ou vot Armance, Barbier, David, nou gagn 3-0 dan sa sirkonskripsion la. E ou napa al dan laplenn. Ou pa pou dakor pou al dan lopozision, pou al dan lopozision, e apre, ou regrete, apre ou met lame lor latet. Se sa mo deziem mesaz se swar, napa fer erer, bann abitan nimero 1, pou ki ou al dan lopozision, ou bizin ansam, parey kouma lezot sirkonskripsion Port Louis. 1, 2, 3, 4, ansam, parey kouma lakanpagn, ou bizin fer ou devwar vizavi ou zanfan, vizavi ou pei, ou al vot Lalians Nasional e ou napa fer tantasion pou al dan lopozision. Nou ena trwa depite biento, trwa kandida azordi. Kan nou pe koze se swar, mardi swar, trwa kandida, e apartir vandredi, kan kas bwat, trwa depite Lalians Nasional dan sa sirkonskripsion la. Mersi, bann kamarad. Mersi, kamarad Nico. Kan mo trouv bann ansien militan pe dir ki MMM inn devini, mo panse mesaz la li kler. Kamarad Jean-Claude Barbier ti enn de bann militan pli fidel dan sa sirkonskripsion la. Linn servi sirkonskripsion nimero 1 pandan pa mwin ki 22 an. Zordi, kan ou trouve ki mem bann militan pe rezwenn lafami travayis, lafami PMSD. Les mo dir an pasan, mo salie tou bann abitan NHDC, mo trouv boukou lafnet ouver, mem si zot pa prezan. Ou kone, li bon sign kan ou trouv lafnet ouver, ou trouv dimoun pe ekout ou mem depi dan flat. Zordi, nou ena enn leseans bien kourt. Nou'nn fer enn eleksion maraton dan 15 zour. Eski ou'nn poz ou lakestion kifer gouvernman MSM, ML, inn fer enn kanpagn kourt? Se zisteman pou ki nou pa gagn lokazion, nou pa gagn letan siyonn sirkonskripsion par sirkonskripsion pou expoz enn gouvernman ki'nn kokin lepep. Enn gouvernman ki zame ou lintere pa ti so priyorite. Nou pa la pou vinn kritik bilan. Mo panse zordi avek Facebook, avek radio, avek televizion, radio prive, ou ase okouran seki pe pase dan ou pei. Alor, ou swa, le swa de lavenir, le swa de ou sirkonskripsion. Kan Lalians Nasional pe pran pouvwar, ou bizin fer sir ki ou ena ou reprezantan dan parlman. Ou ena enn lekip deryer mwa ki zenn, ki ena lexperyans, ou ena enn melanz de toulede, ou pou ena trwa depite de proximite. Les mo prezant ou nou prosin orater, kamarad Alex Laridon. Li'nn siyonn par la sirkonskripsion pandan kelke zane ansam avek mwa, ziska kamarad Fabrice inn vini. Mo kapav dir ou ki tou so zefor ki li'nn fer pa'nn tom dan enn zorey sourd. Tou dimoun fer enn bravo pou kamarad Alex. Li ti kapav kandida dan nou sirkonskripsion. So sans de sakrifis pou dan lekip, mo'nn dir li ladernie fwa, ti ena plis ki 700 kandida, nou ti ena 46, 46 dimoun ti kapav gagn tiket. Zordi, kamarad Fabrice, kamarad Alex pa'nn vande, li lor podium avek nou. San pli tarde, mo demann zot aplodi kamarad Alex Laridon. Mama, mama. Sirkonskripsion nimero 1, zot la mem! Zot pare pou kas pise dan nimero 1? 3-0, pa 3-0? Pli for, 3-0, pa 3-0? Bann kamarad, dan de zour, lapopilasion pou apele a fer zot devwar pou al vote. Dan de zour, sa pei la, so destin pou dan zot lame. Swa la li kler, bann kamarad. Swa la li kler, bann kamarad. Dan enn kote, ou ena leklan familial, e de lot kote, ou ena enn lalians ki pou al liber sa sosiete la, enn lalians ki pou al liber sa pei la. Le 7 novam, lapopilasion ena enn devwar. Lakle la, li dan zot lame. Sa zour la, se zot ki pou swazir destin sa pei la. Swa la, li kler. Ou ena enn kote leklan familial Jugnauth, e de lot kote, ou ena Lalians Nasional ki pou ed pou remont sa pei la, ki pou liber sa sosiete la, ki pou liber sa pei la. Anou get enn kou ki nou ena lot kote. Nou ena enn gouvernman sortan ki ena zis skandal, koripsion, nepotis, samem zot ena dan zot bilan. E se lepir gouvernman ki nou'nn gagne depi lindepandans. Me pena zis sa, zot. Nou ena enn gouvernman perver. Hein? Apre lepizod Lalangate, zot rapel sa? Zot rapel? Zot tande ki bolom la pe dir se dernie tan? Hein? Bolom la pe koz fim porno dan miting matlo. Ena beze la. Hein? Apel sa malelve. Zot malelve. Li inkonparab ant seki Lalians Nasional ete ek seki sa bann la ete. Laba se lalians lakwizinn, se lalians malelve, se lalians koripsion, se lalians nepotis, se lalians voler, se lalians maradiva. Nou, dan Lalians Nasional, o nivo di Parti Travayis e di PMSD, nou tenir a ker lintere sa pei la, nou tenir a ker lintere lapopilasion. Akoz samem ki nou vinn avek bann mezir sosial, bann mezir demokratik. Li bon ki nou mansionn enn de. Rapel bien, kan zot pe al vote, ki Lalians Sosial pou bes pri gaz, pou vinn 150 roupi. Zot dakor, zot pa dakor? Pa bliye, pa bliye ki nou pe bes pri kouran par 25 poursan. Pa bliye ki nou pe ogmant pansion vieyes, nou pe ogmant pansion vev, nou pe ogmant saler minimum ziska 10 000 roupi. Enn ti klindey a nou bann kamarad peser ki res dan nimero 1. Lalians Nasional pou ogmant alokasion peser ziska 500 roupi par zour an ka move tan. E seki pli zoli, seki pli zoli, nou pou ena kat konze opsionel. Ou kone sa? Kat konze opsionel pou Durga Puja, pou Bakrid, pou Pak, pou Ganga Snan, nou pou al fer labou. Dan de zour, le 7 novam, kan kok inn sante gramatin, zot pou al vot kiete? Zot pou al vot nou trwa kandida, Travayis, PMSD, Lalians Nasional. E sa fwa la, nou pou ena enn David ki pou eli dan nimero 1. Swivi de so de kolistie, Patrice Armance ek Jean-Claude Barbier. Nou pou kas piso. Nou pou redonn dignite ek valer sirkonskripsion nimero 1. Parski ler sanzman inn arive. Me avan mo termine, avan mo termine, mo ena enn ti mesaz pou nou bann kamarad militan. Mo ena enn ti mesaz pou nou bann kamarad MMM. Reflesi bien, reflesi bien kan zot pe al vote. Ena de kandida dan MMM ki'nn presanti pou vinn isi Attorney General ek Speaker. Pa bliye, sa de pos la, ou pa bizin eli sa. Se de vot ki pe al dan vid. Zot bizin reflesi bien, reflesi pou bann dimoun ki pou rant dan parlman, bann dimoun ki pou koz pou zot dan parlman, bann dimoun ki pou get zot lintere, lintere lapopilasion, bann dimoun ki pou dan gouvernman e ki pou relev sirkonskripsion nimero 1. Ansam le 8 novam, mo donn zot randevou kan fini kas bwat. Nou selebre ansam. Anou liber nou pei. Anou liber sirkonskripsion nimero 1. 3-0 piso. Mersi. Mersi, kamarad Alex. Ankor lindi Pak, mwa osi, mo aret pran konze aster. Bann kamarad, eski sirkonskripsion nimero 1 lamem? Bann madam inpe timid zordi. Eski bann madam Travayis, PMSD lamem? Eski Lalians Nasional lamem? Tou kamarad ki'nn vini inn dir ou sa eleksion la, enn eleksion inportan. Napa fer mem erer. Sa fwa la, sa fwa la, sa eleksion la, nou eleksion sa. Sa eleksion la pou donn enn gran koutpie bann ipokrit, bann batiara. Nou pran enn langazman solanel zordi. Ansam, sirkonskripsion nimero 1. Nou pran enn langazman solanel devan nou trwa kandida. Eski ou pou vot Lalians Morisien le 7? Wi ou non? Mo pa pe tande. Wi ou non? Eski le 7 ou pou al vot Lalians Nasional avek nou trwa kandida ki isi? Swa la kler, swa la kler, zouti la dan ou lame, ou vot sakre. Pa les bann aste ou konsians, mo'nn dir li pli boner. Pa fer mem erer. Ou kone, tou sirkonskripsion inn konpran. Pran nimero 2 ziska 21, mem Rodrig, kot nou ena de kandida laba. Enn vag rouz ble pe leve, antie Moris. Napa les bann la servi ou. Ou kone, nou pran enn sinp lexanp. Sirkonskripsion nimero 19, kot finn toultan vot MMM. Enn sirkonskripsion ki finn depourvi de tou aktivite, tou devlopman. MMM inn servi sak dimoun dan sirkonskripsion 19, inn servi zot kouraz, inn servi zot linosans, inn servi zot vot, e pa'nn finn fer nanye pandan plis ki 35 bann ane. Zordi, ou ena lokazion isi pou vot ou trwa kandida. Konbien zero isi? Konbien zero isi? Nou prosenn oratris, toultan enn plezir pou mwa dan tou kongre PMSD, mo pas li. Enn hard worker ki'nn fer so prev dan parlman kom depite PPS dan Curepipe. Li osi parey, me ena so lalang dan so pos dan parlman kan li poz kestion. Enn hardcore, enn koyas, enn madam toultan determine, ki finn toultan sakrifie pou kapav travay sirkonskripsion nimero 17. E zordi, li la devan zot. Zordi, Malini pe donn enn koudme atraver lil, atraver tou sirkonskripsion, pou defann nou lintere. San pli tarde, bann kamarad, mo ena plezir pas zot mo kamarad Malini Sooruth. Mersi, Gilwin. Sirkonskripsion nimero 1, pare pa pare? Leve pavion! Nou fer sa gouvernman la kone nou nepli bizin zot. Anou pas balie, fout zot deor enn fwa pou tou. Mersi bann kamarad sirkonskripsion nimero 1. Sa fer mwa enn gran loner, enn gran plezir vinn adres zot kelke mo zordi, lavey eleksion zeneral 2019. Zot kone nou ena enn swa zordi. Lavenir pei pou determine dan de zour. Nou lakrwa, nou desizion, li bien inportan. Akoz sa ki mwa, Malini, depite sortan de la sirkonskripsion nimero 17, mem si mo pa'nn gagn envestitir dan la sirkonskripsion, mo konba pa aret la mem, parski nou pei avan tou. E a sak fwa, a sak fwa ki le PMSD inn ena pou sov lepei, nou pa'nn ezite, nou'nn fer li. An 2014, li vre, nou ti an lalians avek sa gouvernman pouritir la. Me nou pa'nn kapav, dezan tro boukou. Azordi zot pe donn nou rezon. 2015, 2016, nou pa'nn kapav. Zot ti pe fors nou lame pou al vot enn bil kot ti pou pran an otaz nou zidisier, kot nou tou ki la, tou ki la, tou kamarad ki la, ti pou bafwe nou konfians, ti pou bafwe nou drwa, e nou, mo dir ou, mo fier ek mo kamarad Patrice, ki ti dan PMSD, ki dan PMSD, avek nou lider Xavier Duval. Nou pa'nn per pou kit sa gouvernman la. Xavier Duval ti Deputy Prime Minister. Nou ti ena bann minis, nou ti ena bann PPS, nou ti ena bann depite de kalib. Me selman, nou pa'nn get pos. Nou pa'nn get pos, ni nou get nou pos. Nou'nn get zot, nou'nn get nou pei avan tou. E mo dir, mo mari fier zordi, mo enn PMSD, mo'nn kapav tir nou pei dan dife. E a sak fwa ki nou pou gagn sa lokazion la, nou pa pou rate, bann kamarad. Zordi, mo pe koz ar zot antan ki enn madam, antan ki enn mer de fami, Parski zot kone, mo krwar kamarad Alex inn fek dir, pa krwar ki laba ena bann sin. Zot deklar sin, zot kone ki zot ti dir mwa, zot rapel ki ti dir mwa? Ki zot ti dir mwa? Al fer fim. E li bon zordi mo gagn lokazion parski mo panse se enn moman pou mo dir, sa zour ki ti dir mwa fer aktris la ki mo ti pase antan ki enn madam. Mo leve, mo'nn prepar enn kestion dan Lasanble Nasional pou poz, telman zot apel li Pinokio, pou lekou mo bliye so nom tou. Pou poz Pravind Jugnauth, le swadizan Premie Minis. Mwa enn depite, pey mwa pou poz kestion. Mo ena enn valer. Mo ena pou rann kont mo bann mandan, mo ena pou rann kont lapopilasion. Mo poz li enn kestion lor enn kart betting. Mo ti kone mwa kot mo pe vini. Parski sa kart betting la, swadizan, ti pou enn kart kot ou ti pou kapav met 2000 roupi lor la, limit, apre sa ou kapav zwe, me selman li ti zis enn zafer manti manti, parski misie Pravind Jugnauth ti pe protez enn sertin dimoun. E nou tou kone kisannla ki bookmaker. Ala li la, sete sa mo kestion. Lor la mo ti pe rod vini, me selman, letan mo dibout, mo dimann, mo pe poz kestion, misie la koumans eksite. Li koumans panike. Li dir, sa, aster mo konpran kifer lindistri sinematografik pa pou mor. E akote, panse bann madam ki la, e li bon mo pe dir sa, parski mo trouv enn kantite madam ki la. Samem parfwa dir, oh, madam dir li per pou fer politik, me non. Kan ou ena konviksion, personn pa kapav anpes ou. Letan li koumans panike, letan li dir mwa koumsa, lindistri sinematografik pa pou mor. Ena, mo dibout la devan mwa, ena 50 misie pe kikikiki, pe riy mwa, pe debalans mwa, pe destabiliz mwa. Enn lot laba vinn dir, al fer aktris twa ta. Bann madam, enn dir koumsa, Malini ti zwe dan tel fim. Al gete, ena kamarad zournalis la kapav al gete ki mo pe dir. Sa ler la, letan zot pe denigre mwa, bann madam ki la, se pa mwa, se zot bann madam ki ti pe denigre. E zordi, e zordi zot pe vinn deklar sin. Samem bann dimoun la dir ou, si fer ou difi dan lasam, avek ki lider ou pou fer konfians? Be bann madam, bann misie, bann mama, bann papa ki la. Eski sa kalite dimoun ki pe deklar, pe kasiet, pe deklar zot sin la, eski sa bann dimoun la pou kapav kontigne roul sa pei la? Sa ki'nn swiv mwa, e ankor mo dir li, parski mo trouv enn kantite bann kamarad zournalis ki la. Kan mo pa'nn ezite ki li mwa. E zordi mo mari fier, mo pe vinn pran laparol kot mo frer, kan mo dir mo frer, se mo vre frer di san, Patrice Armand. Nou pa'nn ezite, sa piti la pa'nn ezite. Zot bizin mari fier, zot ena enn piti koumsa dan sa landrwa la. Sa piti la, inn manz ar li dan parlman pou so sirkonskripsion. Pena ler, pena minit, parfwa 3 er, 4 er dimatin, bann kamarad. Nou atann, Patrice atann, Jean-Claude osi parey. Nou mantor atann kan pou poz enn kestion. E kouma nou poz enn kestion, madam la laba, I order you! I order you! Zordi, Lalians Morisien, nou order you out! Akoz mo ti poz kestion lor biskwi. An 2017, mwa ki ti amenn kestion biskwi. Depi sa madam la, kouma mo dibout pou poz enn kestion, li rod fer mwa asize, me selman, li pa'nn reysi order mwa out. Sa mo pa pou le. Parski mo'nn fer mo travay kouma bizin. Antouleka, bann kamarad, zordi nou ena enn swa. Nou lor enn lakrwaze. Nou'nn trouve ki kantite skandal inn arive dan sa pei la. Zordi zot mem zot inn zize. Tou kot inn pase, inn raze zis pou zot, pou zot fami. Tou sa ki zot ti dir zot pa pou fer, samem zot inn fer. Zot ti dir pa pou fer Metro Express. Zot ti dir ou pou donn delo 24/7. Zot ti dir ou pou zero Nations Ougader, partou zot pe ouver. Ladrog inn fer ravaz dan pei. Eski ou krwar ou kapav fer konfians sa gouvernman la ankor 5 an? Eski ou pou donn papa piti ankor 5 an? Nou ti dir li vinn Premie Minis, nou. Nou pa ti dir li, bann kamarad. Si nou ena pou koze, mo kone zot enn pep intelizan. Sirkonskripsion nimero 1, zot ena trwa tenor. E mo ena mari loner zordi trouv kamarad Fabrice, enn zenn. Lavenir politik asire avek enn piti koumsa. Fabrice, mo mari fier de twa. Zot dan mari bon lame, bann kamarad nimero 1. Ena Fabrice. Fabrice ki enn bouldozer. E nou kamarad Jean-Claude ki la toultan dibout. Alor, le 7 demin, kan zot al vote, vot avek disiplinn, vot Blok, le 8, nou vini ansam, nou fer laviktwar. Akeyir nou de lider. Bann kamarad, nou akeyir nou Premie Minis, nou kamarad Navin Ramgoolam, nou fitir Premie Minis. Tape lame, fer gouvernman de Nou fitir Premie Minis parmi nou. Mo demann zot leve pavyon. Leve pavyon, bann kamarad. Nou aplodi. Leve pavyon. Bann kamarad, nou fitir Premie Minis parmi nou. Leve pavyon ankor enn kou. Nou montre li sirkonskripsion nimero 1. Mersi, mersi Kevin. Bann lider la pe koz biskwi, fer mwa gagn fin. Nou prosin orater, prosin kandida, mo'nn konn li 2014, neofit dan politik, me ena enn gran leker. Angaze dan sosial, nou kamarad Patrice finn sorti an tet de lis dan sirkonskripsion nimero 1. Malini inn dir ou, li finn travay zour e nwit dan sa sirkonskripsion la. Li finn defann nou lintere e a okenn moman li finn les ou tonbe. Bann kamarad, nou akeyir lider PMSD, nou akeyir nou fitir Deputy Prime Minister, Xavier Luc Duval. Lev pavyon, nou akeyir Xavier. Nou bann kamarad, leve pavyon. Nou prosin Deputy Prime Minister. Leve pavyon, bann kamarad. Enn frer pou zot, enn frer pou sirkonskripsion, enn frer ar mwa. Mo ena plezir pas zot ou prosin depite, nou kamarad Patrice Armance. Bann kamarad sirkonskripsion nimero 1, nou resalie nou de lider zordi, le Dokter Navin Ramgoolam e Xavier Luc Duval. Enn gran bravo pou zot. An 2014, nou kas biso MSM dan nimero 1. An 2019, nou pou pilveriz MSM, MMM dan nimero 1. Bye bye, ti kamarad. An 2019, nou dir kamarad Dorine Chanapouri, pran to lekip, retourn dan lekol laba. Nou dir kamarad Ariane, pran to lekip, pran to retret, kit sa sirkonskripsion la, ale kamarad. Deryer mwa, deryer mwa, mo ena de kolistie. Bannla dir, enn apel JCB ladan, zot kone kisannla. E deziem, nou ena nou kamarad Fabrice David. Depi nou koumans nou kanpagn, kot nou pase, dimoun dir, inn gagn enn dream team dan sirkonskripsion nimero 1. Zot dakor, zot pa dakor? Remersie lider, inn donn zot enn dream team dan sirkonskripsion nimero 1. Konbien lane mo pe koz sa bann kamarad ki dan flat, ki pa'nn vinn la? Konbien lane nimero 1 pou res dan sirkonskripsion ki dan lopozision? Ou dakor sa ou? Nou pa dakor. Nou vot blok gouvernman. Nou bizin dan gouvernman. Bann kamarad, kan mwa mo ti dan gouvernman, ou trouv sa bann flat la kouma inn vinn zoli. Depi ki nou kit gouvernman, nou ale, ki devlopman Alain Wong inn amene isi? Lady Gaga, ki devlopman linn amene pou ou? Zordi, ou ena lasans pou avoy trwa bouldozer dan parlman. Zordi, ou ena lasans pou avoy trwa depite de proksimite dan parlman. Ou vot li dan ou lame. Le 7 novam, ou bizin fer le swa. Eski ou fer le bon swa? Bann kamarad, Lalians Nasional inn amenn 21 mezir prioriter ki ou tou ou'nn trouve partou dan televizion, lor radio, dan port-a-port, nou'nn gagn letan diskit sa avek zot tou. Parmi bann mezir ki nou ena konsernan pansion vieyes, labes elektrisite e ot. Sa bann program la, kamarad, sa program elektoral la, se enn program ki'nn travay dan ou lintere sa. Nou de lider inn met latet ansam pou ki lapopilasion de Lil Moris zordi et libere de sa bann dimoun ki pe fer diktatir dan parlman, pe mont pri, pe get ti zot fami. Bann kamarad, bann kamarad, nimero 1, sirkonskripsion nimero 1, se mo baz sa. Dakor, pa dakor? Mo zetwal pa etwal an Bluebell, mwa. Kan nou travay, nou travay. Nou manz ar li. Konbien proze nou pa'nn fer? E zordi, avek ou koudme, mo pou gagn enn lekip. Mo pou gagn de koalision ansam ar mwa. Nou pou reavoy MMM kot sa? Dan poubel. Kot nou pou avoy MMM? Pli for ki sa, kot nou pou avoy MMM? MSM kot pou ale? Pli for ki sa. Mo pena okenn dout. Mo pena okenn dout. Kan mo get sa lafoul devan mwa la, Enn lafoul pli mons ki 2014. Vre manti? Kan mo get sa lafoul devan mwa la, nou fini bat zot 3-0, Pistone nimero 1. Pou nou kont so bann kamarad kapav al kasiet. Zot pe tranble, zot pe panike, zot koup oriflam, zot koup bandrol, zot aste baz, zot vir baz, nou osi nou pou vir zot parey, nou osi nou pou pous zot deor. Lalians Masavarou, nou pa le! Lalians Masavarou, nou pa le! Bann kamarad, nou marye pike ansam, nou pous zot deor le 7 novam. Mersi. Mersi, kamarad Patrice. Nou prosin orater, nimero 1, pe atann li depi lontan. Mo dir zot, leve pavion pou nou lider! Leve pavion pou nou prosin Premie Minis! Avan ki nou pas lider, nou ena Madam Rosé, enn finer, pou donn lider enn girland. E pou donn Madam Ramgoolam enn bouke. Eski nou Premie Minis nimero 1 inn swazir? Bann kamarad, mo pa zot, nou prosin Premie Minis, Navin Ramgoolam. Antouka, ler mo get sa lafoul la, kot nou pe ale, li kler ki enn vag finn leve ki pou balie MSM e MMM enn fwa pou tou. Kone sa eleksion la, sa eleksion la, ou bizin servi ou lespri avan ou vote. La nou pe fer miting la, la. Eski ou kone Michel Nichem, so bann dimoun pe sey aste vot dan sa sirkonskripsion la, aster la, la? Boukou kas pe fane. Ou bizin deside ki kalite gouvernman ki ou le. Enn gouvernman ki li dezespere zordi, li pe servi mafia ladrog ek mafia gambling pou sey res o pouvwar. Michel Nichem pe fann lamone. Nou, nou bizin leve boner al vote. Mo fek dir ou Pierre Bakas. Kisannla Pierre Bakas? Kisannla ki kone ki Pierre Bakas, kisannla ti ete? Personn pa kone, zot tro zenn, savedir. Pierre Bakas ti limem star witness, temwin lakouronn dan komision Rault lor ladrog. Li gagn proteksion lapolis. Li gagn SMF. Li res dan lakour SMF. La Pierre Bakas, proteze par Jugnauth père. Pierre Bakas inn vinn dir azordi ki baron ladrog inn donn 50 milion roupi bann Lepep, bann MSM, pou ki zot gagn eleksion. Ou bizin pans bien sa eleksion la, li pa enn eleksion kouma normal sa. Li enn kestion sipa pou les bann baron ladrog ek mafia ladrog, mafia gambling gouvern sa pei la. Ou bizin pans bien lavenir ou zanfan, lavenir Moris, ou prop lavenir. Pena okenn lavenir ek bann la. Pena okenn lavenir. Apre enn zafer ou bizin rapel, MMM, touzour enn eleksion sere isi. Rapel bien ki pe arive. MMM pe swete ki eleksion la sere mem. Enn vot pou MMM la, ki li Balamoody, ki li Navarre. Trwaziem la, mo pa kone kisannla kandida. Mo pa kone. Si ou vot pou bann la, rapel bien ki mo pe dir zot. Sipa sinpati, nou donn enn vot, Navarre ti abitie la, pa ki zes. Sak vot ou done pou MMM, Se enn vot pou Pravind Jugnauth ki ou pe done pou MSM. Mazinn bien. Napa perdi zot vot. Napa perdi zot vot. Vot pou lekip gagnant. E lekip gagnant, se lekip de Lalians Nasional. Parti Travayis ek PMSD. Sa lekip la ki pou form gouvernman. Nou pe al ver enn gran viktwar. Mo pa anvi trouve ki enn enn sirkonskripsion, nou pa'nn resi vote kouma ou bizin vote. Zordi, sa eleksion la ena tou so linportans. Parski enn kote, ou ena enn mafia ki pe rod gouvern pei, e seki zot fer, mo donn ou de lexanp. Ou le bann la kontign kokin ou kas? Jugnauth, minis de Finans, li sanz lalwa pou fer so bofrer Sanjeev Ramdhany gagn 214 milion roupi de ou larzan ki li'nn gagne. Li sanz lalwa pou Maradiva, lotel so fami, gagn 716 milion roupi de ou larzan, sanz lalwa pou donn zot. Pe kokin divan ou lizie. La pe fann kas pou eleksion. Me kifer pa ti donn ou kas avan eleksion? Lavey eleksion ki donn kas? Pou aste konsians dimoun. E mazinn bien, seki zot done la, zot pe done, zot pou sey rekolte divan, hein? Ou pou retrouv Sereni Gate, Marie Dava Gate, sipa Sherry Singh Gate, sipa ki gate ou pou trouve ankor. Se poukwa mo fer enn lapel ar zot. Sa eleksion la, pa koupe transe. Pa gete sipa ou konn sannla, pa sannla, ou bizin vot pou enn gouvernman. Pa pe vot pou enn sosiete la. Nou pe vot pou gouvernman. Mwa, mo espere ki ou vote ek disiplinn, gramatin boner, e ou vote pou sa Lalians Nasional, pou ki mwa ek Xavier kapav met lord dan sa pei la. Vot pou lavenir, vot pou lakle ek kok, vot blok, e vote pou ki sa nasion la, sa pei la, kapav libere anfin. Anou liber nou pei. Mersi. Mersi, lider. Mo espere dan de, trwa zour, nou pou trouv nou fitir e nou prosin Premie Minis. Nou prosin orater. Ou kone kisannla? Si mo dir ou rezilta lor rezilta. Si mo dir ou rezilta lor rezilta, kisannla sa? Kisannla sa? Me toutswit, mo pas zot, zot fitir Deputy Prime Minister, lider PMSD, Xavier. Ala nou koze, ale. Bann misie, madam, bann kamarad, La Tour Koenig, Pointe aux Sables, nimero 1. Bonswar, zot kone, avek enn gran loner zordi. Parski seswar, dan La Tour Koenig, samem dernie miting Lalians Nasional avan eleksion Zedi. Samem dernie miting. E Patrice ena rezon, mo ti vinn la an 2014, dan enn hall, par la, mo pa rapel ki hall ti ete, e mo ti sirpri, mo dir, Patrice, kot sa kantite dimoun la sorti dan nimero 1? Me mo dir ou enn zafer, seswar la, nou ena de fwa plis dimoun, bann kamarad ki pou rapel, de fwa plis dimoun ki ti gagn an 2014. Donk pou mwa, nimero 1, nou aprann so leson. Pou mwa, nimero 1 pou konn vote Zedi. Me kanmem, mo bizin pas mo mesaz, e mo mesaz li serye. Kan nou pou vote Zedi, nou pa vot ek lemosion. Pena plas pou lemosion. Nou pa vot avek reaksion primer oubien reflex idantiter. Non, non, non. Pa parski nou apel Henri, nou bizin vot pou Pierre, Paul, Jacques. Non. Nou vot avek nou lespri, nou vot avek nou larezon e nou vot pou nou lavenir, lavenir nou zanfan, lavenir nou fami, lavenir nou landrwa. Sa ki inportan. E mo kone kifer mo pe dir zot sa. Parski apre, mo pou dir zot, mo explike klerman kifer bizin vot Lalians Nasional, seki mwa mo apel, seki Navin apel Lalians Linite Nasional. Navin Ramgoolam, Premie Minis, nou fitir Premie Minis. Mwa, mo pou Deputy Prime Minister, Minis de Finans ek Lekonomi. Nou pou ena Shakeel Mohamed, nou pou ena Rama Sithanen, nou pou ena Arvin Boolell ek tou bann kamarad ki pe poze isi dan sirkonskripsion. Akoz sa, nou apel li Lalians Linite Nasional. Mintnan, kan nou pou vote, nou pans enn ti kou nou program. Parski taler la, ou kone, mo pe pase dan Sainte-Croix, mo zwenn enn kamarad, li dir mwa, "Xavier, mo pe bizin enn job. Selman, mo pa pe fouti gagn enn sertifika moralite." Pou kifer? Parski kelke zane de sela, mo'nn fer enn sek san provizion. E akoz sa sek san provizion la, azordi mo pa kapav gagn enn job dan gouvernman, mo pa kapav gagn enn job dan konpagni etatik, mo pa kapav mem enn beach worker. Ou trouv sa normal, ou? Ou trouv sa normal ki sa kontign koumsa? Ou trouve ena lazistis ladan, ou? Pena lazistis. E kisannla, ki lalians, ki parti politik pe dir ou koumsa nou pou aboli sertifika moralite kouma li ete, nou pou ranplas li par enn lot sertifika ki zis kan ou fer enn fot grav, pedofili, krim seksiel, mert oubien residivis, lerla ou pou lor la. Sinon, nou pou donn ou enn segon sans dan ou lavi. Ou'nn fer enn premie lerer, nou donn ou sans reforme. Sa se Lalians Nasional. E mo espere tou bann kamarad isi, tou bann kamarad ki'nn soufer, kan zot inn fer enn fot dan zot lavi, zot pou pans nou kan zot vote. Zot pou pans nou kan zot vote. Parski MMM pa pe koz sa, li. MMM pa pe koz sa. Mintnan, lot zafer. Gouvernman MSM inn dir koumsa, si ou pena sink kredi, ou napa fer HSC, ou al dan karo kann. Vre pa vre? Si ou pena sink kredi, ou al dan karo kann ek MSM. Me dan program MMM, ou'nn trouve ou ki pou retir sa sink kredi la? Pena sa. Zis dan program Lalians Nasional, nou pe dir koumsa, nou pe donn nou zanfan enn segon sans. Nou pou donn li so sans. Nou pa le li res dan karo kann. Nou pou donn li so sans. Nou pou remet trwa kredi. Trwa kredi pou fer HSC. Parski dan Lalians Nasional, dan Lalians Nasional, nou dir koumsa, mie vo enn move HSC ki pena HSC ditou. Mie vo ou bat bater, ou gagn ti HSC, omwin ou gagn fierte. Omwin ou gagn al devan sa anplwayer la, dir, "Mo'nn gagn HSC, papa. Donn mwa enn ti sans. Mo al dan liniversite, mo'nn gagn ti HSC. Les mwa fer enn kour." Tandi ki Lalians Morisien, se pa kouma li apele, MSM, dir ou al dan karo kann. MMM, ena lot zafer, dir li osi al dan karo kann. Zis Lalians Nasional ki dir ou sa. Mo kapav koz elektrisite. Kisannla pe dir ou koumsa, kou lavi ser? Kou lavi tro ser. Pena kas dan pos reste. Difisil pou viv. Zis Lalians Nasional pans kou lavi. Li dir ou koumsa ki CEB, pandan kat bann ane sou Collendavelloo, li finn kokin Morisien. Li finn kokin Morisien parski pri lesans inn bese. Pa boukou. Servi lesans, kouma ou kone, lwil lour pou fer elektrisite. Pri lesans bese, me pri lelektrisite res parey, ki apel sa? Kokin, voler. E nou, dan Lalians Nasional, nou pou bes lelektrisite depi lindi matin mem. 25%. 25%. 25%. Ena bann ki la. La, mo sorti. Mo sorti Site La Cure. Mo rant dan lakaz, mo al lav mo lame. Madam la, mo dir ou, pe kwi enn bon ti rougay sosis, papa, sa pe santi bon. Mo pa'nn resi manze, me mo dir madam la, eski ou kone ki sou Lalians Nasional, bonbonn gaz pou bese 60 roupi? Enn bonbonn gaz bes par 60 roupi. Donk 210, li vinn 150. Lerla papa, nou kapav kwi rougay gagn sosis toulezour. Mo pa kapav dir mo gagn sosis toulezour. MMM pa'nn kas latet ek ou lavi. Li pa'nn kas latet ek ou zanfan. Li pa'nn kas latet ek ou sertifika moralite. Nou program, li 1000 fwa meyer ki ninport ki program ki'nn prezante dan sa eleksion zeneral la. E se poukwa mo dir ou, napa vot par reflex idantiter. Sipa li apel Paul, selman kan li bizin met so kourta, li mete. Pa vot par reflex idantiter. Vot dan ou lintere, lintere ou fami. E vot pou Lalians Nasional. Mintnan, Beranze, ki ete enn gran fanon, li. Partou kot li ale, li kritik mwa. Mo met li enn kou touni la devan zot. Mo met li touni. Nou get li, so moustas li reste. Mo met li touni. An 82, an 82, misie Beranze vinn Deputy Prime Minister, minis finans. Ki li fer premie zafer? Li vann trwa lotel ek Sid-Afrikin. Swadizan pa kontan Sid-Afrikin dan lopozision, hein. Kouma li rantre, li vann trwa lotel ek Sid-Afrikin. Kouma li rantre, li donn 57 milion roupi, 57 milion roupi, baron sikriye, lor sugar duty. Kouma li rantre selman, ki li fer pou ou, ti dimoun? Li met sales tax lor tou zafer, li mont kou lavi direk, direk. Ale pa fer dan 82, 83, kan nou bliye. La, la fek fek la, li ti dan gouvernman lan 2000. Li'nn fer 5 bann ane, 3 an minis finans, 2 an premie minis. Telman dimoun inn gagn degou ek moustas. Depi li kit kouma premie minis, zame li retourn dan pouvwar ankor 15 bann ane. E la, li pe rod fer enn ti move, me nou pou explike taler kifer zame li pou reisi. An 2000, kan li vini, li enn flop monimantal. Li fer 3 an minis finans, 2 an premie minis, touris azenou, textil perdi 30 000 travayer. Mo sir zot bizin rapel, isi dan larezion, komie lizinn inn ferme kan Beranze ti minis de finans ek premie minis. 30 000 dimoun. E kan li kite, ki li dir ou? Li dir ou koumsa, mo pe kit pei dan enn leta dirzans ekonomik. Se laverite, se sa, se Beranze so rekord, Beranze so travay ki li'nn fer kan li ti laba. Mintnan, pa fini. Li dir ou so lame prop, me 10 milion kas to'nn gagne an BAI la, be ki manier to'nn gagn sa? To'nn al sipliye, ki to'nn fer pou gagn otan kas? 10 milion roupi, ou ena tou gagn sek 10 milion roupi, mwa zame mo'nn gagne. Ena kikenn isi deza gagn sek 10 milion? Personn. Ki bizin fer pou donn 10 milion? Pou al pran 10 milion roupi, ek samem Dawood Rawat, lavey ou ti pe kritik li la, samem ki apel lame prop. Kan so kamarad ti gagn problem, li mor, mo pa bizin donn so nom, li gagn problem. Kan li ti ankor dan gouvernman, mo krwar an 2000, 2002 sa. Li ferm Economic Crime Office pou pa trap misie Katari, ferme. Sa osi, li'nn fer. Anfin, mo pa pou al tro dan so detay, nou konn li. Mwa, mo pou dir sesi. Kouma kamarad Navin finn dir, tou sirkonskripsion bizin partisip dan laviktwar de vandredi. Tou sirkonskripsion. Li inportan pou mwa ki nou tou isi partisip dan laviktwar. Li inportan, parski Lalians Linite Nasional, li la pou tou dimoun. Mo pa le personn isi bes latet kan li al get enn minis, enn depite dan gouvernman apartir lindi. Mo pa le personn fer sa. Mo le kapav dir ki nimero 1, inn marse plin plin, kare kare ek gouvernman Lalians Nasional. Mo anvi kapav dir sa. E pou nou kapav dir sa, ki ou bizin fer? Li sinp. Nou pa pe dir ou fer bel zafer, nou. Nou pa pe dir ou fer bel zafer. Nek pou dir ou koumsa, pa swiv vander de rev. 15 bann ane, enn troupo, on dire mouton, finn swiv Beranze res dan lopozision. 15 bann ane. An 2005, kan nou'nn vini, nou'nn koze isi dan nimero 1. Navin ek momem, nou'nn dir bann kamarad, zot pe fer lerer, pa swiv Beranze, li pe kouyonn zot. Zot inn swiv enn parti, ala rezilta finn arive. An 2010, parey, mem zafer, mwa mo'nn vini, mo'nn dir parey, pa swiv li, li pe anbet zot, li enn gran manter li. Limem ti met gato, rapel, dan labous Anerood Jugnauth, 5 er tanto. 10 er leswar, li pe negosie ek Navin Ramgoolam. Limem sa, li enn gran manter, li. E la, 2010, li'nn fer sa ou, 2014, li pa'nn resi sitan, me li'nn seye. E la, 15 an apre, 15 an li'nn amenn dimoun dan lopozision. Mo sagrin, kan mo roul roule partou, mo trouv enn de bann kamarad ek triko mov. Me depi ki zot konpran sa bann la? Me ki'nn fer zot bwar sa bann la? Enn boulon inn degoulone dan zot latet, ki manier sa? Ki manier zot kapav kontign krwar enn zafer ki pa posib? Pena semin, e nou'nn fer sondaz, nou'nn fer tou. Pena semin ki Bérenger fer prosin gouvernman. Pena semin. So plas, lider lopozision. E seki mo'nn fer, mo pe roul enn lot loto. Mo'nn fini rann mo loto kazern. Mo ena loto lider lopozision, mwa, mo'nn fini rann li kazern. Mo'nn fini lav li. Mo'nn fini lav so siez bien tou. Mo dir, vandredi, papa, mo donn twa lakle Paul Bérenger, 5 bann ane to kapav fer lider lopozision. Fer to lider lopozision. Fer to lider lopozision. Fer li. Selman, pa amenn nou lepep ar twa. Pa, pou li, mo pa sagrin. Li pou gagn so ti lapey, li pou gagn so loto, li pou gagn so bodyguard, li pou gagn so biro. Me mo pa le li amenn nou lepep ar li. Li pou fer mwa sagrin, li pou fer mwa tris. E pou sa rezon la, mo rezon pa tro long. Pou sa rezon la, mo dir ou koumsa dan nimero 1, mo ena lasans isi gagn trwa kandida exsepsionel. Patrice Armance, Jean-Claude Barbier e Fabrice David. Trwa kamarad exsepsionel. Exsepsionel. Imazine enn kou. Imazine, nek nou imazine enn kou. Non selman tou seki nou'nn promet zot dan pansion, mo trouv enn de madam trwaziem az, laplipar zenes isi, enn de madam trwaziem az. Le 1er desam, Lalians Sosial pe donn 10 000 roupi pansion pou tou bann trwaziem az. Le 1er desam. E pa selman sa, Bondie beni, krwasans ena, nou fer sa 10 000 la vinn 14 000 avan lafin di mwa. Avan lafin di mwa. Donk, mo fini par dir koumsa, imazine enn kou. Nek nou imazine, lindi, vandredi nou gagn eleksion. Lindi, nou ena trwa depite, sepa trwa minis, mo mem pa kone, sa Navin pou gete isi dan sirkonskripsion. Trwa laport pou trape. Ou gagn problem travay, ou tap sa laport la. Ou gagn problem lopital, ou tap sa laport la. Ou gagn problem lari, ou gagn problem lalimier, ou tap sa laport la. Ou gagn problem housing, ou tap sa laport la. Ou gagn problem lekol, ou tap sa laport la. Ou tap laport la mem ziska ou gagn satisfaksion. Se sa ki mo pe propoz zot. Se sa ki Lalians Nasional pe propoz zot. Mo kont lor zot. Mo kont lor zot lintelizans. Mo kont lor zot lexperyans pou nou vot isi dan nimero 3, dan nimero 1, 3-0. Mersi boukou. Mersi, kamarad Xavier Duval, nou fitir Deputy Prime Minister. Leve pavion! Leve pavion, bann kamarad! Montre Lalians Nasional! Montre lepep! Nimero 1 pe dir 3-0, pwisan! Bann kamarad, kan mo get sa lafoul la isi seswar, mo pena okenn dout. Mo'nn fer kat miting, kongre isi mem dan Sheridan. Zame pa'nn arive, kamarad Xavier inn dir li, zame nou pa'nn trouv sa plas la ranpli, plas pena. Mo demann zot aplodi a zot mem seswar. Laviktwar ale lor enn not inpe pli serye. Nou pa pou bliye dominer ki gouvernman Lepep inn fer. Nou pa pou bliye tretman ki nou lider Navin Ramgoolam inn gagne. Nou pa pou bliye dominer ki'nn fer ar Shakeel Mohamed. Nou pa pou bliye dominer ki'nn fer kamarad Anil Bachoo. Kan lemoman inn vini pou zordi donn enn koreksion, se non selman enn reze d'enn gouvernman ki ti dir ou lepep, li'nn vinn enn gouvernman kokin lepep. Wi, dan 3 zour, pou ena enn nouvo gouvernman an plas. Dan 3 zour, ou vot ki ou pou fer pou reprezant lavenir enn pei, lavenir enn lalians nasional kot tou reprezantan tou kominote pou reprezante ekitableman. Nou pa pou dir prostitie, nou pa pou dir bann insanite kont bann liv sakre. Nou pa pou dir dimoun manz manze diri lisien. Ou bizin pa bliye sa kan ou al vote. Ou vot, sak vot konte. An 2009, nou kamarad James Burty David, ki ti mo mantor politik, inn kit nou. An 2019, nou ena enn lot David dan sirkonskripsion. Leve bravo! An 2019, leve bravo! Nou lerwa nimero 1 inn vini. Leve pavyon, kamarad, piso kase. Travayis, bravo, mo reprezantan. Mersi, bann kamarad. Mo anvi dir zot enn zafer. Sa sirkonskripsion la, li nepli orfelin. San pli tarde, mo pas zot nou fitir depite, nou fitir minis, kamarad Fabrice David. Bann kamarad, bann abitan sirkonskripsion nimero 1, bann abitan Latour Koenig, Pointe aux Sables, ler kot mo pe koz avek zot, MMM ek MSM pe get zot kamarad, zot pe poz zot mem lakestion, kisannla ki pou pran katriem plas dan nimero 1? Mo fier, mo ere ki mo kapav partaz zot nouvel ki nou pe gagne, ki sa trwa kandida ki nou ete, Patrice, Jean-Claude ek mwamem, nou pe detas nou de katriem plas, me nou bizin kontign travay pou krez nou lavans. Mo bizin demann zot exkiz mwa, kitfwa zot pe tande mo lavwa inn inpe saye. Dimans dernie, le lider Navin Ramgoolam e nou kamarad Xavier Duval, zot inn konfie mwa laprezidans de nou gran miting dan Quatre Bornes. Mo'nn koze dan sa freser la, e lavwa ki'nn koumans inpe anrwe, me les mo dir zot enn zafer. E sa pou demontre zot ki kalite kandida, ki kalite depite de proximite ki nou ete. Mo kapav dir zot, e sa fami la, mo kone li prezan seswar, enn fami dan Latour Koenig, kan bann la pe tann mwa pe koze, kan nou pe fer nou port-a-port, bann la inn al kwi inpe zinzam, inpe dimiel, inpe sitron pou sof mo lavwa. Mo remersie zot, mo kone zot lamem. Latour Koenig finn aksepte zot trwa fitir depite kouma trwa manm zot fami. E mo fier ki mo pe trouv zot zordi pe rasanble dan lakour Sheridan, parski lasirkonskripsion nimero 1 an totalite finn fer enn swa, finn pran enn desizion kler e net ki zot pe kit lopozision pou rant avek Lalians Nasional dan le gouvernman. Kan bwat pou kase dan 3 zour e ki zot pou trouv zot trwa nouvo depite, nou bizin organiz enn gran selebrasion. E mo pa pou koz tro long zordi, mo bizin gard ankor inpe lavwa pou vandredi, pou nou gran rasanbleman de la viktwar de Lalians Nasional. Mo partaz avek zot de trwa zafer. Avek Patrice, avek Jean-Claude, depi 2 zour nou pe fer port-a-port dan sak blok flat ki la. Nou pe zwenn dimoun, nou pe ekout dimoun. E mo anvi dir zot ki nou kone ki zot anvi. Mo kone, nou kone ki zot bezwin. Zot pe koz avek nou problem fleo ladrog. Zot pe koz avek nou zot bann bezwin pou enn dispanser isi dan Latour Koenig. Bann zenes pe koz terin sintetik pou zwe foutbol. Azordi, mo kapav dir zot ki Lalians Nasional inn pran enn langazman pou met an plas dan sakinn de 20 sirkonskripsion enn park sportif, enn konplex sportif pou nou bann zenes. E mo fier ki nou pou vinn de lavan avek enn proze de devlopman pou Latour Koenig, pou Pointe-aux-Sables, pou Richelieu, pou Cassis, pou Validji, pou Bain des Dames, pou Pailles, pou Camp Chaplon, pou Guibiz, pou Sorèze, pou Grande Rivière. Pa enn pous terin pou bliye, pa enn lakaz nou pou bliye, e nou pou pas dan sak landrwa de lasemenn prosenn antan ki fitir depite. Ena parmi nou pou apele a okip bann fonksion ministeriel, e nou pou travay pou zot, nou pou travay pou zot landrwa, e nou pou akonpagn le devlopman, le progre de sak fami dan la sirkonskripsion nimero 1. Mo anvi dir zot, le swa ki zot finn deza fer, zot bizin partaz sa swa la avek zot bann fami, zot bann vwazin, tou bann dimoun ki zot kone dan sakinn de 14 lekol, dan sakinn de 14 sant de vot, pou ki laviktwar ki nou pou amene, li pou enn viktwar kler e net. Gouvernman Lepep an 2014 ti prezant limem kom enn gouvernman par lepep, pou lepep. Le konsta ki nou pe fer apre 5 an, se enn gouvernman par enn klan pou enn sel fami. An 68, le Parti Travayis ti pe lager pou liber Lil Moris d'enn klan kolonial. An 2019, le mem Parti Travayis avek so alie natirel PMSD pe pe travay pou liber lepei dan enn klan familial. Mo invit zot al vot kouma nou lider finn demann zot, al vot dan ladisiplinn, al vot boner, zedi 7 novam, e pou ki kan bwat kase lelandime, nou kapav selebre ansam nou viktwar. Pou le MMM, pou le MSM, ki pe tande, ki pe ekoute, zot kone nou live lor Facebook la, bann la pe gete ki kalite lafoul nou ete. Mo demann zot enn dernie fwa, avan mo kit laparol, lev bann pavion, lev bann pavion rouz ek ble, fer tapaz, fer zot tande ki la sirkonskripsion nimero 1 finn swazir le progre, finn swazir le sanzman, finn swazir lariptir. Lalians Nasional pe al ver enn gran viktwar e mo fier ki la sirkonskripsion nimero 1 pou partisip dan sa gran viktwar la vandredi. Mersi, bann kamarad. Inn sir dan ki direksion nou pe ale? Eski nou sir dan ki direksion nou pe ale? Eski nimero 1 pou dan gouvernman, wi ou non? Nimero 1 inn res alabandon pandan tro boukou letan. Ki ou militan, ki ou MSM, ou ki ou ti indepandan, zordi ou ena leswa kler, rezwenn enn lalians. Ou ena leswa kler, amenn devlopman dan ou landrwa. Ou ena leswa kler pou ena enn laport pou tape dime kan ou dan enn problem. Zordi, nek imazinn ou dan de zour, nou pe koz vandredi swar a 8h25. Kot nou pou ete? Kot nou pou ete, bann kamarad? Leve pavion, dir kot nou pou ete. Les lepep trouve. An 95, mersi, an 1995, James Bertie David ti eli avek enn kamarad isi. Nou ti rant par gran laport. Ti ena enn kamarad ki ti kontribie dan sa viktwar kan James Bertie David ti rant dan parlman. Sa kamarad la, se kamarad Jean-Claude Barbier. Leve pavion pou nou kamarad Jean-Claude Barbier. Leve pavion. Bann kamarad, zordi, pli depite ki'nn fer pli boukou letan dan sirkonskripsion nimero 1, a nou kote, li'nn vinn zwenn le Dokter Ramgoolam e kamarad Xavier Duval pou amenn, sorry bann kamarad, lavwa inn fini, pou amenn sirkonskripsion nimero 1 pli divan. Mo demann zot zordi, mo pa le tann dir ki ena vot koupe, transe ant kamarad Barbier, kamarad Armance e kamarad Fabrice. Nou bizin, nou bizin fer sir ki nou trwa depite dan parlman. San pli tarde, bann kamarad, nou aplaudi kamarad Jean-Claude Barbier. mo ti a kontan koumans enn zafer diferaman. Zot kone, sa sirkonskripsion la, ena boukou sportif, vre manti? Dan sa sirkonskripsion la, ena boukou zenes, vre manti? Dan sa sirkonskripsion la, ena boukou artis, vre manti? E zot dir mwa isi, tou dimoun artis dan sa landrwa la, vre manti? Alor, mo pou dir zot tou, seswar, sant ansam ar mwa. Eski zot pou sante? Alor, zot tou repet apre mwa, for la, hein? Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Pli for. Ye, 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 ye. Lalians Nasional, nou al vote pou liber nou pei Lil Moris. Lalians Nasional, nou al vote pou met lazwa dan leker Morisien. Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Bravo zot tou! Alor, bann kamarad, zordi enn gran zour, parski finn ariv ler pou nou al debaras nou d'enn rezim dominer, enn rezim nepotism, enn rezim lakwizinn ki kontrole par de trwa dimoun pou zot fami. Inn ler pou nou liber sirkonskripsion nimero 1. Inn ler pou nou liber nou pei. Sink bann ane, sink bann ane nou finn erit ladrog. Sink bann ane, olie nou gagn terin sintetik, nou bizin ladrog sintetik dan nimero 1, vouzot. Samem kado ki Lalians Lepep inn kite. Dilo 24/7, nanye, pena dilo 24/7. Devlopman ekonomik, zero. Deziem mirak, pa finn ena. Metro Leze ti dir pa pou fer, samem fer premie. Isi dan Latour Koenig, dimoun pe nwaye. Dan Cassis, dimoun pe nwaye. Dan Richelieu, dimoun pe nwaye sak kou inondasion. Pa pe get solision pou kapav soulaz ou mizer, pou kapav soulaz ou problem. Sink bann ane, inn gete kot pou al gagn miliar, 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 miliar. Abe mo pe dir ou, prepar zot, zot pou gagn 1 miliar koudpie dan tiana le 7, man. Zordi, mo pe dir bann zenes, boukou dimoun inn fer remark, kan nou pase dan nimero 1 partou, pe dir nou nepli ena okenn aktivite pou zenes. Nepli ena okenn aktivite sportif. Nepli ena okenn aktivite kiltirel. Nepli organiz lwazir nou bann zenn, nou bann fami. Tousala inn disparet parski se pa zot priorite, bann kamarad. Zot priorite, se lakwizinn e lafami de lakwizinn. Nou dir zot, zordi, vremem ler finn arive pou ki sirkonskripsion nimero 1 sorti dan sa zouk lopozision la. Nou napa kapav vot enn dimoun pou li vinn lider lopozision E apre sa kou, kan ou pou al get li, li pou dir ou, "Abe, mo dan lopozision, ki ou le mo fer?" E pourtan, li'nn lager ar ou pou al vot li. Napa kapav kontign koumsa. Bizin ki devlopman vinn dan nimero 1. E pou ki nou ena devlopman dan nimero 1, fode ki nimero 1 dan gouvernman. Mo bann kamarad, mwa ek mo de kolistie, nou konfian, malgre ki zot inn donn nou enn kanpagn kourt, malgre ki zot inn rod touf nou. La, mo bizin dir bann eskiz a tou bann kamarad dan nimero 1, kot nou pa finn resi vinn devan zot laport. Nou pa an tor, enn kanpagn kourt, mo prezant zot tou nou eskiz kot nou pa pe resi pase. Nou'nn pas dan plizier landrwa, me nou kone e zot kone, se pa nou lafot. Donk sa bann kamarad, kot nou pa'nn resi vini la, nou dir zot, nou ar zot, nou pou ar zot, nou kone zot ar nou, e nou tou ansam, nou pou travay ansam pou sa pei la. Seswar, mo ena enn panse spesial pou nou bann kamarad peser. Zot kone ki dan sa sirkonskripsion la, depi Les Salines, Bain des Dames, Validie, Sab Nwar, Grand Rivière, Pointe aux Sables, tou sa lakot la, nou ena boukou bann kamarad peser. Li inkonsevab ki pandan 5 an, sa sekter la inn fout dan enn kwin, pa'nn donn okenn konsiderasion. Malgre tou manifestasion ki'nn fer, malgre tou MOU ki'nn avoy gouvernman, nou'nn gagn kalite minis pou zot, ki li pa'nn trouv rekin, li pa trouv labalenn, li pa'nn trouv peser, li pa'nn trouv pwason, nanye li pa'nn trouve. Se enn fason kler e net pou dir ki zot pa interese, nou pa konn sekter la. Nou, nou ena enn plan pou zot. Non selman pou nou bann zenes, kouma mo fek dir, pa gagn traka, bann aktivite, lankadreman pe vini pou zot. Nou bann peser, nou pou ansam, mo pou ar zot, zot pou ar mwa, nou pou repran tou sa dosie la. Le dosie konsernan lekonomi ble, konsernan bann devlopman enorm ki kapav fer lor nou zone ekonomik exkliziv. Enn gran, mo redir li, se enn gran sekter, se enn sekter kot ena boukou kapasite de kre larises pou Lil Moris. Pa finn konsider sa. E sa li pre ar ou, ou lamer, nou losean, li ar nou, li pou nou sa. Se pou sa ki nou bizin met tou nou lafors pou nou devlop sa sekter la, parski li pou kre lanplwa ladan, li pou kre lanplwa dan transpor, li pou kre lanplwa dan transformasion de bann prodwi marin, li pou kre lanplwa dan lexplwatasion de bann fon marin. Tou sa la posibilite la, li divan nou. Nou ki pou fer li, nou ki ena lekip, nou ki ena konesans, nou ki ena dimoun kapav dan sa domenn. Mo mari fier zordi ki mo dan enn lekip ki ena konpetans. Mo dan enn lekip ki pe travay onet lor terin, ki pe fer enn travay prop, parski nou le ki sa rezilta la, li enn rezilta pou Lalians Nasional, vous autres. Mersi de nou travay ansam. E seswar, kouma zot kone dan lepase, mo'nn akote ar James Bertie David, nou'nn travay seki nou apel enn plan kinkenal pou nimero 1. E se sa ki'nn permet nou travay, amenn boukou rezilta, ikonpri momem. Zordi mo kontan, partou dan nimero 1, nou ena bann realizasion, enn bilan. E sa, bann dimoun dan nimero 1 rekonet. La divan nou, ena terin foutbol, ena sant polivalan, deryer mwa ena lafwar, ena boulodrom, ena terin basket dan debarkader, mo kapav ale mem, par isi, nou ena sant polivalan Borstal, nou ena sant polivalan Cassis, nou ena sant polivalan Pailles, pli presizeman Site Jonction, Pon Topaz, Pon DWC, zardin dan zardin parkour de sante dan Richelieu, eliminasion de bann lonzer dan nimero 1, nepli ena lonzer dan Firinga, nepli ena lonzer dan Richelieu, finn ena bann konstriksion de bann mezon desan. Mo kapav ale, ale, mo pe koz de memwar, mo pa'nn note. Me sa bilan la, sa bilan la, ou pa kapav ignor li. Nou'nn fer li kan nou'nn ansam, nou'nn fer li kan nou'nn dan pouvwar, nou'nn amenn rezilta pou lasirkonskripsion. Sa bilan la, li bizin kontigne, parski sa 5 dernie lane la, bilan la finn arete, travay inn arete. Nou sirkonskripsion pa'nn gagn nanye. Me zordi, mo santi li dan fon mo leker. Mo santi li dan fon mo leker ki avek Fabrice Armoy, avek Patrice Armoy, ansam ar Jean-Claude, nou pou donn zot enn lavenir meyer. E mo napa le, mo napa le, mo napa le ki mo bann frer militan res andeor de sa sikse la, de sa reisit la. Les mo dir zot, mo kone, mo kone ki zot ankor ena lespwar, me il n'y a plus rien à faire. Parski MMM inn perdi tou so dimoun konpetan, tou so dimoun ki kapav travay, tou so dimoun ki kapav mobilize. Res zis bann profiter, res zis bann ki'nn gagn bout, res zis pou bann ki'nn gagn terin, ki'nn gagn kas, ki'nn bez loan, ki pa fouti zordi kit MMM. Mwa, mo lame prop, mo latet ki ot, se pa zot. E tou dimoun kone, se nou ki zordi. Mo pe dir bann kamarad inosan, bann sinpatizan MMM, bann sinpatizan MMM, zot bann inosan. Zot pa kone ki manier sa fer alinteryer. Mwa, mo ena kouraz dir, akoz sa inn expilse mwa. E mo pou kontigne dir, e mo pou koz, mo pou toultan dan lekip ki donn mwa lokazion pou dir laverite o pep. Se pou sa ki mwa, seswar, mo dir sa bann kamarad militan la, si zot anvi mo kontign travay pou zot, si zot anvi mo kontign travay pou nimero 1, si zot anvi ki ena enn lavenir pou zot zanfan demin, pou zot tizanfan demin, pou zot pei dimin, pou zot landrwa dimin, mo invit tou militan vinn deryer Lalians Nasional seswar. Nou lame ouver pou zot. Mo lebra ouver pou zot. Mo lame ouver pou zot. Vinn rezwenn nou, bann kamarad. E nou ansam, nou konstrir enn Lil Moris meyer, enn lavenir meyer. Anou liber nou pei. Mo dir zot tou mersi. Nou rezwenn dan laviktwar. Le 8 novam, pa bliye, nou al vot avek disiplinn, nou al vot kamarad Fabrice David, nou al vot kamarad Patrice Armance, e nou al vot nou kamarad Jean-Claude Barbier. Nou dir zot a biento. Mersi bann kamarad. Nou retrouv zot dan gouvernman Lalians Nasional. Mersi. Lalians Nasional, avek Xavier Duval.